Mari dunsanak, awak selamatkan sejarah Minang dengan diberi kekuatan hukum tata pemerintahan, persisnyo Dinas Pendidikan, ya, supayo manjadi kurikulum. Kalau memang versi sejarah awak tu memang batua, memang bana, ya. Nah, sehubungan 19 kota, 19 kabupaten di Sumbar tu, dihulukan sejarah tu dalam kepercayaan, bahkan ado yang yakin dinamika manusia di Provinsi Sumatera Barat, ya, dipercayai, diyakini itu turun dari Pariangan, dari darek turun ka lauik. Sementaro versi Islam, jalur estafet manusia dari pesisir pantai barulah ke lereng, ke bukit, ke pegunungan. Nah, sehubungan disangkutkan seluruhnyo tu, daerah pasisia, daerah Painan, daerah Mangopoh, daerah Pariaman, bahkan Pasaman sendiri disangkutkan ke Pagaruyung dan ke Pagari Pariangan. Jadi, beko malam, lewat jam 12 atau lewat jam 11 lah awak live, yo. Awak live, sia nan di darek ko. Baa bananyo, dan apo-apo sajo catatan sejarah di darek tu yang ambo raih, yang ambo capai. Ya. Kalau ndak buliah dek dunsanak mambahas masalah sejarah pasisia, sejarah yang lain-lain, ya jangan disangkutkan ke Pariangan. Karano nagari ambo dakek Pariangan tu. Kalau arah ka Solok, arah ka pasisia, arah ka ma-ka ma, malewati kanagarian ambo dulu. Kanagarian kami tu urang tuo-tuonyo bagak-bagak dulu, sanak. Nah, kama dunsanak ka lalu? Ka danau. Kami nan punyo danau jo Camin Taruih Koto Piliang, era Langgam. Yang maramikan Pariangan jo Pagaruyuang tu pun kami, Langgam nan Tujuah Koto Piliang. Koto Piliang kalau dulunyo bukan suku, Piliang pun bukan namo suku. Si Koto jo si Paliang baradiak kakak. Nah, makonyo di masing-masing daerah tu ado tigo koto, anam koto, sambilan koto, 10 koto. Itu awalnyo bukan namo suku gitu loh. Ha, awak kaji lo beko baa kok manjadi namo suku Koto ko jo Piliang ko, yo. Tunggulah beko, standby. Jadi manjalang awak berdialog, silakan dimasuki dulu konten ambo. Jadi beko, oh, lah ado mah di konten ambo, sejarah versi Pariaman, versi Pasaman, yang ambo posting gitulah. Jadi dunsanak pelajari dulu. Boleh tu lah. Jadi, saat awak berdialog, dunsanak lah punyo materi bahasan. Lah tahu dunsanak siapo ambo kan, apo bidang ambo kan. Lah, tarimo kasih.